rumah panjai kitai. Iya nyalai ka sekali tu kitai betemu baru baka selama lalu aku mega datai deka nampung cherita imang kitai lalu kitai ka sekali tu mangai ba tusun ti ketujuh. Ba ujung tusun ke enam nyin tadi kita udah ninga ka imung tuai rumah baru sida imang tu laban ne imang enggau bini iya ke nyuah nampil dia udah ke minta pemendar ba imung tu. Tang seduai iya nya diau ba langkau pelabuh orang laban bedau bisi hari endur seduai ngaga rumah nampung rumah imung nya tadi. Nyadi enda muka mukai da lebuh maya nya tadi imung tu lebuh iya tepeda ka bini imang tu bangat bajik endar. Iya tenyu jengkali ati iya mung munyi ku jaku orang Kapit nyu jengkali ati iya tadi dah meda uhh entawai nya tadi bajik endar jauh bajik ari bini iya. Iya lalu berunding bekeni ku chara iya nya ka ngambi entawai nya nyadi ka bini lumur dua iya. Pia ku nya tadi runding ati mung tu enda tau meda utai bajik. Kaban aki kitai beketan tu munya dah. Jalai nya iya ngujung ke iya tenyum mawa iya nyu mamau nyu tusah iya enda pansut ari bilik ngurung diri empu nya orang lama enda narai meda iya pansut. Nyu ke lama lama deh dia deh manok sabung iya ke benama Ringkai nya lalu ngusung iya. Datai din seduai lalu berandau nya baru imung tu madah. Madah ka kebuah iya kena mansut ka diri nya tadi. Laban iya pengelama lama nya tadi iya nya sigi ngiga jalai berunding baka ni iya ka ngerampas bini imang nya tadi. Utai orang wai kati ku nyamai ngerampas iya. Enti iya tak munsuh nyamai ka lalu laban sekali. Tang menya nyudah nyadi sida serumah iya. Baka ni ke nuan jai endar nuan ti te nuan tak mungkal ngerampas bini tudah imang ke benama Entawai nya tadi. Neh. Ini lebuh ke berandau betelai nya tadi dia deh ringkai tu nya lalu mansut ke penemu siti ngagai imung tu tadi. Eh uji deh ngasuh iya ngambi pesaka lama kita din. Ba bukit bangat dia neh tanda paya kebang ngi nia agi di suba. Ke nya deh madah ke iya wak ke nyalu dipakai ira maong nya din. Pia ku ringkai tu nelai imong tu tadi. Ooh ada diri pending iya ninga penemu ringkai nya tadi. Iya pun setuju neh. Tuju iya nya tadi ka penemu ringkai nya ngasuh ngayung tudah imang tu ngagai Bukit Bangat ke ngagai Lubang Remaung nya. Nya alai sida lalu baum udah nya. Baum tadi nadai baum bukai te ngasuh imang tu kian. Nya meh tudah imang ku jerita ka madah enggai enggai nyadi ka madah ka pan agi ka nangi nangi. Ka madah enggai laban iya nya tadi nitih ka semaya udah di setuju ka enti seduai bini iya pindah ke iya enda tau enda nitih ka adat orang dia. Baka nya ku nya tadi dah. uhh Nya meh adat orang meh nya. Iya nya tadi imung tu ngasuh iya ngambi uhh tanah paya kebang nih aki iya suba ba Bukit Bangat din. Nya alai ka iya madah enggai enggai nyadi. Laban udah setuju ka madah ka nangi. Iya nemu utai nya tusah tau medis iya. Nadai entu panjai wang sida iya nya uju uju madah barang ku iya kan ti aku tau mati. Mati kan nadai ngachau nya dah. Ti petara agi ngemata ka. Engka enda ka aku mati pia ku tudah imang tu tadi. Udah nya udah temu baum iya perlu mulai kediri ngagai bini iya. Entawai tai. Datai dian bini lalu nanya. Munyi nya ke imang tu madah. Madah ke utai ke udah dipaum dep setuju ke sida nya tadi. Aaa bini iya nadai nadai mayuh jaku. Bini iya tadi nya meh laban munyi ku kitai ba tusun cerita ke dulu ti ari tu bini iya nya endang tak nadai entu ngelaban iya tak ni ku iya aja. Iya. Nyadi tumu seruai iya tinduk tumu seruai iya tinduk tang sebedau tinduk nya tadi aaa dia dah imang tu tak berasai. Berasai tusah ati iya ngerunding nya laban iya nya nemu utai nya ti salah-salah nya ngujung ke nyawa iya nadai. Nya ku nya ngambi uhh tanda paya kebang tauka tanda sirat aki imong nya munya iya ke bedau din ku iya amat enda ne nemu kitai. Nyadi udah nya tadi uhh lebuh ka tinduk nya deh dia deh imang tu. Iya lalu nanya tinchin pengajih iya. Nanya baka ni ko peluang iya chara iya ke dasuh rutin ke. Orang nya ka munuh ka nama te ke dasuh ambi nya enda tau enda tanda paya kebang nya tadi. Dia deh tinchin pengajih nya lalu nyaut iya laban tinchin. Ajih tu sigi nemu jaku enti baka iya tinchin ajih ke dibun ne sida Kelian Panggau Libau dah. Sigi ulih enggau berandau. Nya alai baka nya ke tu tadi tinchin ajih ke diberi aaa Raja Kera ngagai mang tu tadi. Dia tinchin lalu bejaku enggau iya eee anang deh takut nadai nya utai ngenusah dih dah. Enda dih mati dah. Anai irau imang ngagai utai ngasuh diri irau nya nurun madi. Pia ku tinchin iya bejaku madah ke imang tadi. Baru ati imang tu bisi lantang udah nya iya. Aaa tawas hari pagi nya tadi tumu bini imang tu bekemas ke bekal utai ke deka dibai iya dibai laki iya. Laban deka dianjung orang ngagai Bukit Bangat. Nya alai udah tembu bekemas pagi nya tadi Imong pan pia ga enggau tiga iku menu sabung iya deh lalu nurun nganjung imang. Bejalai meh sida iya sepagi pagi pagi sehari hari sungai dulu sungai dili nya tadi bukit diturun bukit didisi ditiki niti menasan jalai jani munyi ku orang. Nyau kedua hari, nyau ketiga hari sida lalu bejala udah nama nya tadi udah bejalai bedau ga datai ba utai ke deka dilawa. Nyau ke empat hari baru sida datai ba kaki Bukit Bangat nya. Alai sida iya perlu niki bukit nya. Iya kira tengah hari sida apan lalu datai ba tuchung Bukit Bangat nya tadi. Datai dian peda imang. Datai dian tadi nya sida endang meda remaung tu endang sigi udah nganti. Dia jangah duduk dian tadi nya meh ku jerita weh riu ari nyun tali. Riu remaung nya tadi tetenguk deh tetenguk ka makai sida iya. Udah nya imung tu tadi. Takut ga iya taja iya ngemesai nya belakang tuju jengka. Tang iya nya enda ngurang atas ke nya. Ari baruh nya iya lalu bejaku nunjuk ke ari ari jauh tu. Aaa nyin iya imang tanda paya kebang ke dasuh ku ambi ti. Pia ku Imong tadi madah ke imang. Remaung enda nemu agi mesai tu. Baka ke bulih mesai kulit kayu pemesai tubuh iya. Riur nyuben tali pansut ari nyawa iya nya deh meda bala sida imang tu tadi ke ninyau iya ari baruh nya. Bisi utai ke ngelima iko remaung ke dipeda sida iya pansut ba mua lubang batu nya tadi. Iya. Nya kitai ninga iya. Bala da maong ke besai amat nya tuai sida nya nyau mesai kulit kayu. Nyadi mayuh orang nyebut kulit kayu. Mayuh orang nyebut nya tibang, mayuh orang nyebut nya gentung. Tiga iti tu sama tu. Nitih ke sebut ai siti-siti. Kami menua tibang ka suah agi disebut. Lalu bisi ga menua bukai nya tadi uhh nyebut nya kulit kayu. Kebuah iya kumbai kulit kayu laban iya digaga ari kulit kayu enteli tauka kulit kayu terentang tibang orang kelia alai orang nyimpan padi iya ke udah di tunggu orang nyudah nyadi kerang iya. Dia orang nyimpan iya ba kulit kayu tadi meh orang nyebut nya gentung lebih agi ngagai menua ngagai menua tunga ke batang ai. Ya nya siti aja nya reti siti nya utai nya tadi sama magang nya. Au reti iya. Nya ku iya. Nya alai naka mesai remaung nya kitai ngira kulit kayu tauka gentung tauka tibang nya tadi dini ukai nya alas pemerap dua pemerap enti orang nya bulih padi. Tang naka mesai mesai meh nya tibang ke gaga orang ari kulit kayu terentang ari enteli tauka ari kulit kayu bukai. Nyadi lubang batu dia tadi besai ku jerita ba Bukit Bangat nya. Tak baka ka bulih mesai rumah pemesai lubang batu sarang remaung nya tadi. Ah deh mati meh nyawa tu legi dempa remaung nya. Pia da ku ati tudah imang bejaku dalam ati iya kedit uhh dian tadi lebuh iya meda remaung nya ngu enda nemu agi ngerising ke ngeli sida iya udah ga riur nyuben tali pak pengeka penenguk sida iya keka makai bala sida imang nya tadi. Nya meh penakut ati tadi nyau getar getar pala patung tudah tuai baka muman ke duju ai. Bala patung iya takut meda remaung nya. Iya ke dasuh imung ti tadi ambi iya. Nya utai ke dikumbai imung tu tadi kumbai iya tanda paya kebang tauka tanda sirat nya agi iya suba. Endang tai nyengala nyengenda remaung nya. Dasuh iya ambi. Ti nya dasuh iya bunuh iya meh nya. Iya. Nya alai dia deh remaung nya tadi ku jerita ka amat merening bala sida iya ke enda ke kebut ari baruh lubang nya tadi. Iya penyu ngeringek ke ngeli iya remaung nya. Ama ka surut ama ka mansang imang tu tadi. Ka enggai mansang iya takut ka imung ke dibaruh iya nya. Iya ke deka uhh nama iya laban imung tu sigi sengaja ka munuh iya deh. Kebuah iya nya tadi bisi nangi nangi takut laban remaung nya mayuh nadai agi nyebut mayuh remaung tu sida sida menyadi iya meh nya kini. Tang ke siku memang besai ne mesei tibang dini nya. Dini enda tudah imang tu tadi ada geli ati iya. Au. Nya meh imung enggau manok sabung iya tiga iku nya deh. Lalu mupuk mulai kediri udah nya neh. Ninggal ke tudah imang tu siku iku. Udah sida iya nyu nya tadi uhh sida iya bala sida manok sabung nya tadi bala saringkai nya enggau imung-imung empu deh lalu nangkap imang-imang lalu disungkur ke sida iya ngagai lubang remaung ti. Sida iya udah nyalum kecit rari tabun-tabun. Kira nyu jauh bala imung enggau manok sabung iya udah pulai ngejang ke endur nya tadi. Dia imang tu tadi bejalai begadai-gadai nuju lubang remaung nya. Iya ke diju ke orang kin tadi nya bedau meh nya. Bedau tak nyengala tama bedau datai ba kaki ba mua bala remaung ke nganti iya nya tadi. Nya alai iya nya laban ke nyu udah semak enda nyu belubah-lubah tu tuai ka surut ka rari nangi iya. Tu mutai ke kumbai orang. Iya ke kumbai imung nya tadi tanda paya kebang aki iya. Iya nya remaung teku iya nya tadi. Uhh. Nyadi ku ati mang bejaku dalam ati iya din ne nemu endar iya nya ngelalai ke jaku aku dasuh iya ngambi tanda sirat. Kumbai ku amat tanda sirat amat amat ngi aki iya tinggal ba lubang ditu. Nemu nya tak jelu remaung tu dasuh laban aku. Pia ku tudih imang jaku. Imang nang enda nemu mimit nama utai ke dikumbai ira tanda paya kebang tu. Iya teku imung nya deh. Nya engka nya jaku sida ketan meh nya kini nadai kiti iban uhh nemu utai munyi tu. Kumbai iya nya tanda sirat munyi ka dipadah ke imung nya. Ka nya amat tanda sirat nama nya aki iya mama. Nya ku nya. Engka enta tinggal din munya deh. Nya alai udah nya tadi uhh amai nyangka uhh mimuk antu bangat terang ka mumah ku. Enggai amat iya meda ku. Pia ku ati mang bejaku kediri. Bejalai mang mansang semak ke semak. Ngagai tekang bala remaung nya tadi junu ba junuk tudah tuai. Bedau tu jauh iga imang tu ka bejalai mansang ngagai bala remaung tadi alai remaung nya enda sigi nyu meda imang sida iya. Engka imang tu tadi ngerayap kini iya keterubah iya ke mansang ngagai mua lubang nya dah. Nya alai sida iya pedau nyengala peda ke iya tang lebuh sida ke mula datai nya tadi bala remaung tu meda nya kebuah riwar sida nyu mentali nitik meda bala mensia tak datai ngagai lubang sida iya pia. Oh iya memang nya tadi nyu datai nyungah ba endur lubang remaung nya ku jerita. Dia deh remaung nya tak tepeda ke iya. Ooh di nya imang lalu imang lalu anang dih takut deh. Lalu kitu ka kami nemu imung nya ngasuh dih ngambi pala kami. Pia ku remaung besai nya bejaku wang iya. Wei nasit napa napa. Imang perlu mansang ku iya belubah lubah semak semak. Datai aba mua lubang peda iya tak bebali. Kenu remaung nya tadi. Tak nya ngena ngena nyadi mensia bala remaung nya tadi neh. Lubang batu ke dipeda imang nya tadi tak rumah panjai orang udah nya. Dia murang tadi alu ngelalu ke imang tu niki. Nyu mayuh mega orang nya tadi nunga iya lebuh udah niki ba rumah nya tadi. Dia deh imang lalu bejako iya. Aku tu nya. Diasuh imong ngambi kita. Nya alai siku ari kita enda tau enda enggau aku. Awak ke iya nya nemu aku tu ulih ngambi kita. Ngai ke kumbai aku tu bula datai ba kita. Pia ku Imang madah ke bala remaung nya tadi. Ooh nadai nya tusah imung aku enggau nuan aaa Imang pia ku nya tadi ku Imung. Aku enggau nuan Imang anang ditusah ti aram mupuk tuah ngai ke bini nuan diambi imung lagi. Pia ku remaung nganu Imang nya tadi. Nya udah nemu bala remaung nya dah. Nemu reti kebuah tuju tudah imang nya ke dasuh imung nya ke iya. Ngambi ke iya nya mati. Enti iya mati dia deh imung nya tadi lalu ngambi entawai bini imang. Pia ku nya sida iya rencangan sida iya munyi ku laut. Nya alai udah nya tadi lalu enda betangguh meh. Remaung nya adi nepan ba belakang aku awak ketua jampat agi. Pia ku remaung nya bejaku. Meda baka nya tadi lalu enda kakang imang tu lalu nepan ba belakang remaung tadi suai lalu mupuk bejalai. Tek sejap asai sepi imang tadi alai seduai tak datai ba penai sida imung. Datai da penai seduai iya lalu terus niki ke rumah. Imang lalu ngasuh uhh remaung diau ba mua pintu iya dia. Nyu baka ukui ku jerita nih remaung tadi weh kitai nemu utai nya tang meh kitai enda sama enda kala meda bekeni ke bendar utai ke dikumbai orang remaung tu. Ba cherita aja meh kitai nemu ngading iya nemu nya remaung kumbai orang nya lion ka orang putih nemu nya tiger ka. Tauka nama bansa iya. Tang uhh bisi ga orang nya tadi uhh lebuh aku ke nemuai Kelimbang suba ne dalam taun 1981 aku bekereja di Limbang ti. Dia aku nya bisi travelling ngagai ulu Limbang datai ba uhh menua orang ke dikumbai Kerangan Mak. Dia aku nya bisi tetemu ka apai tuai orang siku iya ka udah uhh sempat betemu betunga mua enggau remaung ku iya. Tu ukai cerita bebula tu laban iya tu enda sigi berandau ngan aku dah bisi direkod aku nya suba apai tuai nya. Bisi orang ngirum ka aku info nya suba aku nya tingat ka sapa. Nama iya tang iya nya ku sida udah parai iya laban iya sigi maya nya iya sigi udah tuai iya. Nyadi cherita nya tau ku limpang mimit ditu neh awak ke kita nya bisi uhh ngambi ngambi dalam ati ngambar dalam ati kita din nama utai ke dikumbai orang remaung. Nyau pulai ngagai cherita apai tuai tu tadi uhh sida di kerangan ma tu. Iya tu begiga iya ke bendar tu nyau lemai hari. Beranyut iya ari ulu limbang nya dah ninga ninga ku utai laban utai nya tadi nyau lemai. Kadang kadang babi tu lebuh musim iya nya sigi ulih dinga ke ari ai orang ke bekayuh belubah lubah beranyut tadi ninga sida bepakai ku utai nyau meru iya berekak kini sida iya. Kepuas apai tuai tu tadi beranyut belubah lubah ngulu ngili ai limbang nya dia iya ninga babi tak meru iya. Nya iya pia mah ku ati apai tuai tu iya perlu nyangkai ke perau iya. Dia iya nya tadi udah nanchang tali perau iya perlu bejalai ke atas ngesan senapang iya. Ari atas nya tadi kira kas meda bisi pun tapang besai pun tapang nya ku tusi iya nya. Iya ninga nyawa babi nya tadi uhh nyu ukai meruik agi deh tang meh munyi nyawa babi ke ke digayang kitai. Meruik meh nya reti nya tadi au dia iya nama babi nya munyi nya kadang tangkap sawa pia ku iya. Iya lalu disubuk iya. Subuk iya ke atas ke belubah lubah jari iya enda sigi tau megai senapang nya tadi. Nyadi pun tapang iya ke endur nyawa babi ke meruik nya, babi nya meruik ari atas pun tapang nya mimit. Apai tuai tu tadi ari lengkap da baruh laban pun tapang nya ka bebuya ba tebiang. Ari nya iya bejalai belubah-lubah iya nuju pun tapang nya ke bisi tinggi mimit lah pun tapang nya babi nya sigi majak meruyak ku iya dinga iya kudang kuda sigi kumbai iya tangkap sawa meh. Nya alai subuh tubah tuai tudah tuai belubah-lubah kian tadi. Sekali iya datai ba bandir tapang bandir hari baruh nya tadi dia dia lalu nyenguk melungguh ke rekung iya nama iya tadi melungguh ke rekung iya ari atas bandir tapang te lalu merening ke atas ngagai tunga nyawa babi ke meruik enggau utai ke bisi didinga iya ngudang kuda nya tadi. Nemu kita nama utai da peda iya sekali iya meda siku remaung ku iya. Nya meh ukir iya nya begenarau. Nya alai tekenyit apai tuai tadi taja iya tekenyit laban iya sigi enggai nya orang sigi ke teleba nimbak lebih agi uhh begiga ngasu iya nya tadi lalu enda ngebu rari kediri. Nyadi remaung nya tadi tepeda ke iya, iya tepeda ke remaung dia apai tuai nya tadi lalu besampi. Remaung nya lalu ngetu ngenung remaung nya tadi. Babi nya agi kasak-kasak meh nya dia. Dia apai tuai nya besampi. Eh sanu ku iya nyebut remaung nya. Tua anang belaya. Tua tu sama ngiga utai ke dempa. Tang nasit di laban di dulu tetemu ke babi nya aku ga dudi. Nya alai bai di meh nyenda ku ngerampas di. Tua anang belaya laban tua orang bukai. Di bisi ukir aku bisi ukir. Sekaban tua tu. Pia ka pai tuai nya tadi besampi. Besampi enti baka utai dedinga enti remaung baka kitai mensia ninga ninga sampi iya nya. Udah nya tadi seruai sama ngenung merening pangan diri dah. Nyau kelama lama dia deh remaung nya ke dipeda iya nyu begenarau ukir nya tadi. Kelama agi iya nya lalu ngelengka ke jari ba babi nya. Iya pan lalu belubah-lubah nyurut kediri. Nyurut kediri lalu iya pan lalu mupuk bejalai ninggal ke babi nya tadi. Babi nya ke udah mati nadai munyi agi. Apai tuai nya tadi pan baka nya ga. Meda remaung tu tadi mupuk iya pan lalu mupuk ga pulai ke baruh baru aaa napat ke jalai ke mansang ari perau nya tadi. Nya ku cherita iya. Nyadi nya ujung iya kati ko babi nya enda ambi ne nyapai ko ku nya. Enda neh. Nya utai sigi ulih iya. Laban aku sigi udah madah kenuai sama begiga. Iya dulu bulih babi nya. Enggi iya meh nya tang udah nya enda nemu kada enda udah aku ke nikal pulai kada enda dambi iya ko apai tuai nya. Nya alai meka nya ku cherita Remaung tu dah Remaung ke daripada apai tuai tu. Tak nya ngena ngena da peda iya nya tadi enti iya baka kitai diatu bejalai bebai ka kamera ka kampung jangka aku bisi awak anu orang ngambar nya noi. Nyadi nya meh ti nitih ka ari penerang ka ditusi apai tuai tu iya ka dikumbai orang remaung nya tadi nyau ka baka iya ga bepantang bukir ukir ku iya ira. Iya nya rimau nya meh jelu rimau tiger dalam jaku orang putih. Ukai singa. Nyadi ba cherita limau senaman kitai meda utai ke di draw ba gambar ke digaga Husaini bin Sulaiman nya iya ke remaung tu tadi lebuh ke bepantap ngelaban keling. Nah iya sigi singa, singa raya-raya. Nya alai nya meh nitih ka gaya utai ke dipeda da gambar dalam ati diri tang agi apai tuai tu tadi ukai utai di gambar-gambar iya enda sigi da peda iya mah mai enggau mata iya terus terang. Iya ke remaung tu tadi nya enda iya nya sigi rimau. Endang ka buku ukir bekengkang baka rimau ke ti nya, ku iya nya madah. Neh, kenyang ku iya laban mayuh aaa kita asai sepi aku ka nanya baka ni ku jelu remaung ke bendar iya ke ba aaa cherita tu. Pia ku kita nya tadi. Nanya nya. Kena salah ingat aku asai ku bisi aaa tuai rumah kita nanya aku ngasuh ku nerang ka baka ni ku gaya remaung nitih ke cherita iya ke selalu tusi aku ngelama tu. Ya. Nyadi iya ke nyau kumbai orang remaung berantu tu tadi nya iya kena amat berantu iya nya nyau nemu terebai. Enti enda terebai iya sigi laju bejalai. Tu baka iya tu tadi iya ke mai imang tu dah ngagai rumah sida iya. Reti nya tadi nyu ukai jalai nama nya belanda tauka baka pelanda ukui baka pelanda rimau nya iya enda. Entu imang tadi ngasai kediri da pelawa aku engka nyu asai ke terebai da taban ke iya dah jalai. Kitai ngira nya sida iya nyu ke empat hari. Ari menua sida iya tadi baru datai ba Bukit Bangat tu. Tang lebuh iya ke nyu nepan ba belakang Remaung tadi enda berasai ku sepi nyu datai rembus ba pemai neh. Kati enda laju berantu utai baka nya neh. Ya nya meh naka utai ulih aaa kenang aku mimit ditu. Aku minta ampun aku tu nya bisi nyu limpang mimit ngenang pasal remaung tu tadi iya ke dikumbai mung tu tanda paya kebang aki iya nya tanda sirat aki iya. Iya ke dasuh iya ambi imang tu. Laban iya mung imang sigi enda tambi ke aaa tanda paya kebang nya. Ni ulih ambi remaung nya ke dasuh iya bunuh. Tang meh laban imang tu ke berantu deh. Nya meh enggai iya laban iya ke bisi mai tinchin pengajih tadi datai din orang arung ngelala iya lalu tepeda ka rumah sida remaung tang rumah panjai nya dia nih. Nyu nemu orang pejalai iya nya tadi. Iya ke kena uji Imong tu tadi. Ngasuh datai ke iya ke ngambi ke bala remaung nya tak munuh iya. Eh baka nya ku cherita tu au. Ngetu uhh ditu dulu kitai bala madik ba tusun tujuh tu lalu udah tu kitai ninga baka ni enda bala Imong tu ke ngarap ka Imang tu tadi enda ulih pulai mati dempa remaung ba Bukit Bangat nya. Tang deka mukai-mukai tadi. Nyu remaung nya nganjung iya pulai lalu dasuh imang nya tadi jaga mua pintu iya dia nih naka orang meda nih baru iya meda pei cherita okay. Rindu ninga neh ninga cherita tu. Okay terima kasih ngagai kita ke udah mendingka ba tusun tujuh tu cherita imang kitai. Udah tu kitai mupuk ngagai tusun ti ke lapan ne nangkan ke tu. Udah tu okay. Jadi tau. Bye bye ku orang putih. Au upa ku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Hoohaa. Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita.